3 UK-Schüler ware virun der Lallenger Sportshal, fir de Valdir Reis, e Spiller, an de Juan Carlos Blanco, Trainer vum Escher Volleyballsclub, ze interviewen. Si hunn ausserdeem beim Härentraining a beim U19 Training nogekuckt, fir méi iwwert hir Geschicht erauszefannen. Mir hunn de Valdir gefrot, ob hien eis seng Geschicht erziele kéint a wat seng Pläng fir d'Zukunft sinn. J'ai commencé à l'âge de 16 ans. Euh, une fois, je, je l'ai fait à l'école, j'ai aimé. Euh, après, il avait un entraîneur qui m'a invité pour, euh, pour faire des entraînements. Je fais des entraînements tout de suite. J'étais à l'équipe nationale de U16. L'année après, j'étais à l'équipe nationale aussi. On a voyagé au Portugal pour faire un tournoi. Et là, je dis vraiment, OK, c'est ça la vie que je veux. Euh, ici à Esch, ici à Esch, je viens, j'ai rentré ici en vacances et je fais un entraînement avec Esch. Euh, ils étaient contents, ils ont proposé des, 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 des conditions pour rester ici. J'ai accepté. Je vois beaucoup mon futur au Cap-Vert avec une école de, de volleyball. D'Relatioun zwëschen him an sengem fréiere Matspiller, deen elo säin Trainer ass, huet sech verännert. C'est la cinquième saison qu'on est là. Euh, on a joué ensemble. Maintenant, il est mon entraîneur. Euh, je pense qu'on se comprend bien. C'est bien que maintenant il est entraîneur parce que là, il ne veut pas me faire le mauvais passe. C'est bien, je dois seulement l'écouter. De Valdir wollt eis och nach e klenge Message mat op de Wee ginn. Je pense que le rêve, le rêve c'est le plus important de la vie. Si tu dois rêver, rêver le plus haut possible que tu arrives. Après, n'importe, c'est à l'école, c'est au travail, c'est si c'est si c'est au volley, au sport, rêver haut. Après, courir derrière ton rêve et, et c'est que ça la vie. De Valdir ass och Trainer vun enger Jugendekipp vun Esch. Mir sinn eis dunn och hiren Training ukucke gaangen. Ouvre la main, ouvre, ouvre-toi en bas. Oui, là, là, il a aucun ballon qui touche. Ok, on est là. Alors Vincent, oui, touchez cette ballon. Bien parlé, bien parlé, mais touchez mieux, touchez mieux. Opa. Den Juan Carlos Blanco, fréiere Volleyballspiller, dee mëttlerweil Trainer vun der Escher Härenekipp ass, huet eng impressionant Karriär hannert sech. Ech heesche Juan Carlos Blanco, ech kommen aus dem Venezuela. Ech hunn ugefaange Volleyball ze spille mat 11. Ech hu mäi Liewe laang do gespillt, war dann och an der Nationalekipp. Mat 23 sinn ech an Europa spille gaangen an ech hat och d'Méiglechkeeten an d'grouss Ligue spillen ze goen. Mat der Nationalekipp hunn ech an der Weltmeeschterschaft an an den Olympesche Spiller matgespillt. Mee et war dono awer och gutt meng Karriär an Lëtzebuerg opzehalen. Et ass eng wonnerschéin Karriär an ech kann näischt bereien. Wéi scho virdru gesot gouf, huet den Juan Carlos Blanco bei den Olympesche Spiller matgespillt. Wann een do ass, dann erlieft een net nëmmen de Volleyball, mee och wann ee mat bekannte Spiller zesummelieft, déi ee soss ëmmer nëmmen am Fernsee gesinn hat. Et war halt ee vun menge beschten Erliefnisser a mengem Liewen. An och well et a China war an wéi si d'Eröffnungsfeier preparéiert haten, an et war wierklech mega. An ech mengen, Wann s de iergendee Sport mëss, da gëtt et näischt méi Grousses wéi d'Olympesch Spiller. Den Juan huet eis vun senger Frëndschaft mam Valdir Reis erzielt. Ech sinn op Esch komm an hien ass dann 4 Méint méi spéit och nokomm. Mir schwätze jo déi selwecht Sprooch, also konnte mir eis direkt verstoen. Mir hunn net vill diskutéiert, mee heiansdo huet hie mir da gesot, dass e meng Passen net gutt fënnt an da sot ech him, dass ech et net gären hunn, wéi hien attackéiert. An esou si mer dann explodéiert, mee an enger gudder Aart a Weis. An ech hunn ebe Chance, hien als Matspiller ze hunn.